Oh. Ahile, amasapen a damtheina dinga sei, chi haimil lou ding, damtheina dinga number one chu ipi ham tile, tui ahi e. Damtheina dinga poimo pen pen chu number one tui ahin. Aneng pen jong tui um ahin. Apoimo pen jong tui ahi. Akingaicha pen jong tui ahi e. Ellen White in ipi ti asei em? Quotation khat hin sim nge o, na ngai uvin lang. Damlou pet ahin, dam pet ahin, tui theng hi van Pathen in damtheina dinga phatthei aboh ahi. Phatah a akiman le mihem dinga hatah a damtheina ahi, chi. Pi Ellen G. White in ana sut ahi in. Damthei pet ihen lang, dammo pet hijongle, tui theng hi van Pathen in eiho dinga agon ahi ti chu. Hijeh a dam hon jong tui ngaichat, adamlou hon jong tui ngaichat ahi. Hia chu amasapen a isei ding chu ipi ham tile tui. Tui hi itahsa u hi 100 lah a 60 tobang agihna hi tui ahi e. Hethem uva. Natahsa, itahsa u hi 100 lah a 60 tobang hi tui ta chu. Hichun ipi vetsah ham tile, damtheina dinga chu, natahsa damtheina dinga chu tui apoimo dan vetsah ahi e. Mihem hi akidan dan chu ipi ham ti tengle, Pathen in asem a hi, itahsa uva hi apoimo lou khatcha umlou ahin. Scientist khat aseina, doctor aseina chu apoimo lou pen chu ipi ham tile, gilpeng a hung dondoh pa khu ahi ti chu. Chubou khu apoimo lou hi maithei ahi ti chu na. Chu kahung na a kit jiu chu. Ahivanga tahsa poimo dehset ho chu ipi ham tile khatna chule mit ahin, lhoh ahin, thin ahin, lungchang ahin, kal ahin, sung ahin. Kidney, kal ahin, sung ahin. Chuche chu adam thei ahile, natahsa chu ichan gei ham khatna dam thei ding, nahin kumkho sot ding tina jeng e. Ahivang hiche lah a chu khat anat ngei ngei ahi a jongle, boi ding tina hi jeng e. Hijeh a chu dam thei nati le, hiche sese chu navenbit ding tina ahi. Ahile hiche navenbit na dinga chu, ipi ngai ham tile number one a chu tui angai. Tui angai soh kei u ahi e. Ipi ta, dam theina dinga angaicha pen chu ipi ta? Tui. Tui. Eiho hin tui don, itia tui don jiu ham tile, vui neh phat le vui in gel doh jiu hin. Chu kho phat lou dan sei deh jiu phat le. Thisan a hi tui, thisan jenga jong hi tui jao chu. Thisan jong 100 lah a 18 hi tui ahin, aban tengle, lhoh jong hi 100 lah a 90 hi tui chu. Lhoh hi na, 100 lah a 90 hi tui ahin, aban tengle, chop jong hi 100 lah a 90 hi tui ahin. Itahsa pumpi tui a tui hi jeng hi. Ijeh a chu, nagotsah ngei ngei a le phalou ding tina ahi. Ahile, tua ikidoh diu chu ipi ham apoimo chu. Nikhat na hi mi khat in tui ijat adon ngai em? Na, nikhat na hi mi khat in tui ijat adon ngai em tile, mipi lhing ho le chapang hon angaichat chu kibang lou ahin. Mipi lhing hon, mipi lhing khat in alhangpi a angaichat chu tui ijat ham ti tengle, tui liter 2 ahilou le liter 3. Kipa min la hepan. Tian bol in da, ahe tina ahi. Nikhat na, mipi lhing khat in angaichat chu ijat ham, liter 2 ahilou le liter 3. Liter 3 ngaicha vang chu hola hi um behseh ding katahsan pon. Ajeh chu ho aneo lang ihiuvin na. Sir Joseph ho tabang lang hi angaichat maithei. Laiya evangelist teni ho hi angaichat maithei liter 3. Tahsa chu alet chena chu tui angaichat tina ahi. Ahivanga chapang ho chun liter 2 ni donsah ule thi lo kit diu ahin na. Hia chu chapang ho hi tui donsah ding ahivanga alin don a donsah lou, apha nai boi tia chu ti le na boi thei ahi. Aban tengle, tui hi iti don ding ham tile adon ding phat ahi. Apoimo ahi. Atui, kei khatvei, Seventh Day Adventist kahung hi jouva, tui don dan apoimo kahin kihet a chu chapa kei, liter 1 kachoi a, minute 30 kah kadon chai chu. Kadon chai chai katia tai, kalung vai tai. Ai, iti don a tui don a phai tia, tai ka um thim chu. Pastor quarter khu nalai chu, pastor khu mate na kanom hin na. Ei chun tui don a phat le chu, ha don a don ding hi ka ta kapat jeng hi. Chia masa chu kalung neo hi tui don chu, kana het lou chu. Yes, tui khatvei don a naha don a le, navangset le, na kidney jong boi thei, thina chan gei a um thei ahi na. Aban tengle tui hi, asa jong khu naha don a, nadon a la naboi thei tina ahi chu. Asat val jongle. Aban tengle adap val jong khu, fridge a nache lut na, liter 1 tah nathot lhah ti chu. Aden a danger ahi, bol lou hel ding. Aha dap val jong don lou ding, aha sat vang don lou ding, alum hiu hiu. Na, adap hiu hiu. Lukewarm a kha don ding. Tui dam thei nei don ding chu lukewarm ding chu, adap jong dap lou, sa jong sa lou titi a kha don ding ahi na. Hichu lhagao langa ding ahi poi, tahsa langa ding ahi o. Lhagao langa vang chu sat u ngai ahi na. Ahile, i don phat leu hin, iti don ding ham ti teng le, adon ding dan chu, ahoi pen pen chu iti phat ham tile, jingkah hung kitho tho a kha don ding. Jingkah hung kitho tho a kha tui don ding. Iti don ding ham ti teng le, hai khat, hai ni glass, liter 2 chu glass ijat ham ti teng le glass 6 to 7 kikah ahi chu na. Glass 6 le glass 7 kikah ahin. Tui ijat don ding ham, glass 2 tabang khu don ding, khatvei don a, na khat tabang khu, chomkhat khu ngai ding. Aban teng le, chomkhat jou teng le, minute 20, 30 jou teng le, themkhat khat na tah don ji ding ahi. Ol ol a don ji ding ahi na, ol ol a don ji ding. Bu neh masang minute 30 ahilou le pung 1 kikah khu, khu ngai ngai ahi, tui don khu na, khu ngai ngai, tahsa chelut sah ding, bu neh ding, bu neh pet le tui tamtah tah toh me lou ding, damtheina ahipoi na. Aban teng le bu neh jou, minute 30 beh ahilou le minute pung 1 jou beh a khu tui don pan kipat kit ding. Sun dung le khun, lou kona iche teng le, tui hoitah a kipoh ji ding. Ajeh chu ipi ham ti teng le, thinglhang a cheng ho hi, thinglhang tamtah, mun tamtah a cheng ho hi, na hatong mi hiuvin, hijeh a chu tui, lou kona iche teng le, tui hoitah a kipoh ji ding. Tui hoitah don jing ding ahi, lou kona dunga jong. Ahile, nilhah lang le hin, tui don hi ha bol lou ding. Ajeh chu na ha don kit na le, jan le, akitho kit ding da. Ei, na la kit ding. Jun tha na jan che kit le na imun asuh kha ding. Hijeh a chu nilhah langa tui ha don bol lou ding. Jingkah langa ha don ding, sun a themkhat don ding. Aban le het diu khat chu, go ajuh ni ham, adap ni ham khat le, tui mo don don jong chu hoi kit poi na. Tui don val jong hi tahsa dinga hoilou ahi. Het diu khat chu. Apha nai ti vanga chu, kati don don val behseh bol lou ding ahi. Hijeh chun liter go ho juh a, adap teng le khun liter 1 le keh ho jong pha ahi. Na hoi toh teng a, i ha chat teng le vang chun ha don jep ding. Athao a tahsa len ho vang chun liter 2 val val, liter 2 le keh don jong chu apha kit, apha kit in. Tahsa let le tahsa neo dungjuia hoitah chih thei tah don ngai ahi e. Science jang hi, aphatchomna ho hi, iti kahol ham ti teng le, science jang kakah ma internet na kahol ahin. Min kakah ho, kavetna le min internet na tua kasei ding ho hi internet na mi jousen leiset pumpi na sei ahin na. Gam 30, 40 in hoitah a man ahin. Eihon jong iman ahi jeh uva chu eiho dia poimo nita kan ladoh hin tin. Ahile, science jang hi, ipi a pha ham ti aphatna khat chu, thin a dinga pha, la spleen kiti, la a dinga pha, apom ho, na thin le la pom ho dinga pha, aban teng le khutna dinga pha in, aban teng le kengvun pat ahilou le pohkeh or ana ho dinga pha in, aban teng opnatna, asthma ahilou le, thisan ha che ji, ahile thisan che khel ji a opnat ho dinga pha in, junlhum diabetes ho le pile case nei ho dinga jong pha in, aban teng le TB natna nei ho dinga pha in, oinatna nei ho dinga pha in, aphatna dehset chu ipi ham ti teng le, thalhasam, anemic, anemia, numei nao nei jou dunga thalhasam, ahilou le, thisan hat lou ho dingin apha na hi. Ahile hiche hi ipi ti man ding ham, tua natna ho sese chu ipi ti man ding ham ti teng le, amasapen a chu, aga hi hona neh ding jeng na. Aga hi hona neh jeng a le ipi a pha ham ti teng le, thin le la, chule khut. Thin le la pom le khutna dingin apha in. Aban le, ajung kilai, ajung laidoh ding athah khu na. Ajung laidoh ding athah khu suhpan ding, ikeng apohkeh ahilou le, ikeng ana lai ho a chu tom ding. Tom ding na suhpan pan a tom ding. Akeng ana lai le apat ho dunga chu itom le ajung khu apha na hi. Aban teng le, ajung khu ihona, champra tui toh ihel a idon a le, hiche khu malaria, khosih a dinga pha. Ahivang hiche ka recommend, kaha recommend pon jeh chu, hiche bol in lang kithing sut sut in lang tou den le chun, na boi thei ahin na. Hia chu hospital a na che ding. Iham khat tia condition khat na, na che jou ta hia le, hiche hi na manchah thei ahi e. Ahile iron vat jeh a, iron vat jeh a hi, anemic kiti chu, athi lhasam thei ahin na. Mi khat chu anemic, hung dang thei, hung chao thei ahin. Ahile hiche hi ipi ti bol ding ham ti teng le, abol ding dan chu, hiche champra tui toh khun, amani hi hal a, hiche me tha ding. Ajeh champra tui khu vitamin C tam ahin. Hiche khu akithopi teng le, hiche, Science a jong hi hat ahi na. Hiche hi Africa gam dunga khu min, numei hoi, nupi hoi, nao anei jou tile aga che jiuva. Hiche akilo jiu ahon a, atui ho adon jiuva aneh jiu chu. Ahile, ijat sei bang uva chu BP sang ho dia pha ahin, aban teng le TB ho, opnatna, pile case nei ho dia pha. Iti bol ding ham ti teng le, aga khu lo dingin, aga khu hon dingin, hichu don jing ding na, hita chu don jing ding. Ale chu aieng toh kiman khom a le, akilhon a kilhon ahi. Ahat na hat, ahat san aieng in jong. Ahile, maha inu ding phat a khun, maha ho ang nu thei hi. O, chu maha ana lai chu nu ding ham tin, aga khu pho got dingin, aga go khu powder a bol dingin, maha thah ho a chu nu ding hi. Thisan pot ti ho na maha thah ho a chu. Ahile, abana lai het diu khat chu ipi ham ti teng le. Oi sunga hut um ho, ahilou le, hut jat jat um ho, science jang neh jing a le, hut ho chu mang thei ahi e. Science jang hin tahsa ding, tahsa sipai galsat ho dingin aphat. Aban teng le, hanatna dinga hiti man ding ham ti teng le, ajung khu goi bung ding, hana ho in na. Ajung khu goi bung dingin, hiche khu abong pa chu lah ding, hana chu koi lut ding, ana lai lah chu na be ding. Ahile chu het ding khat chu ipi ham ti teng le, khat khat lou hin science jang na neh teng uva le, na sung ho nan tin, na khol kha mai thei u hin. Hiche, akiha neh uva le overdose, side effect aum in na. Hiche lung vai thei, i oi hung na doh thei. Hia chu ha neh val bol lou science jang hi. I neh ta a jong le, aga dong long ho sang ho, apilhing ho khu i neh a le, chu khu agu ahat moi na tahsa dingin. Hia chu alhangpi a chu side effect chu mi jouse chunga um lou hin, khat khat loi chunga chu um. Aum ho chun, hitia chu chingthei tah a neh diu ahi. Chu chu hin, adang teng ni jing, sun lang teng le, jing lang teng le, ansa che, bahlong, aban teng le lhakhai. Chu hi, apoimo hin chu hi sei ta tin, tua speaker ding toh hi le. Inge, u. Phachom e, chong chu pha hi na. Neh thei dan dan a neh, bu chunga hung up thei, neh thei dan dan a neh ding hi. Oh, chu chu, akhoh hi be jing e. Jing lang le, adang sei ta tin, tunin hichan chu hi tante, kipah e.